Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Dans la région du centre-est, le gouverneur, le colonel Aboudou Karim Lamizana, a lancé l'opération spéciale de vente au détail du sucre de la SN Sosuco à Tinkodogo. Une opération qui vise à faciliter l'accès au sucre pour les consommateurs, notamment en période de jeûne et de carême. Elle est supervisée par le président de la Ligue des consommateurs, Pierre Claver Kima, qui a appelé à la vigilance pour éviter la revente sur le marché parallèle. On rappelle, le sucre en morceaux est vendu à 825 francs le kilogramme et le sucre en poudre à 675 grammes le kilogramme. Le Burkina Faso, le Mali et le Niger annoncent leur retrait de l'Organisation internationale de la francophonie, OIF. Membres fondateurs de cette organisation, ils dénoncent une attitude condescendante et des sanctions sélectives dictées par des considérations géopolitiques au mépris de leur souveraineté. Face à cette situation, les chefs d'État de ces trois pays, le capitaine Ibrahim Traoré, le général Assimi Goïta et le général Abdourahmane Tiani, ont pris cette décision en accord avec les aspirations profondes de leur peuple, selon la déclaration commune. Cette décision a été officiellement notifiée conformément aux dispositions de la charte de l'OIF. Le ministre d'État, le ministre de l'administration territoriale et de la mobilité, Émile Zerbo, a reçu en audience hier mardi à Ouagadougou l'ambassadeur de la Fédération de Russie au Burkina Faso, Igor Martinov. Cette rencontre s'inscrit dans le cadre du renforcement des relations bilatérales entre les deux pays. À l'issue des échanges, le diplomate russe a souligné que les discussions ont porté sur plusieurs domaines stratégiques, notamment le développement du secteur aérien burkinabé et l'amélioration de la protection civile. Le ministre d'État a salué quant à lui cette démarche, témoignant de la solidité des relations entre le Burkina Faso et la Russie. Il a également réaffirmé la volonté des autorités burkinabées de poursuivre et de consolider cette coopération pour le bénéfice mutuel des deux nations. Ce flash est en fait terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Sidiki Kabré. Au revoir. Saban TV yɛdbal pʋʋs la wʋsgo kɩ ba koeesa wakat la woto ne pp sikra yella n na n gome d na n kẽnga sãan centre sa tẽn-kodg baobga n wilg tɩ beene ad rũndã yibeoogã meng woto ne ad colonel Abdul Karim sẽn yaa centre sa kombere b kõs sor woto ne sãan tẽn-kodgo tɩ b na n sɩng sã ne sikra ra tɩ sik ning sẽn maan Burkina Faso tɩ boone tɩ SN Sosuco wã koosgo b sẽn yi woto noome b leb yi wakat b sẽn zẽka koeese n wilgd n ba tɩ nebã tõog maan gũusgo tɩ sã n yaa ne le bõonega rãmba b ra wa rɩk sik-kãngã n lebg n kẽ n kosd ne nebã wa ligd to woto ne wilgd yam me tɩ sũr ninga b sẽn boond tɩ ligue des consommateurs b taoor soaba bãmb me zĩnda zĩigã pʋgẽ woto ne n na yɩl n tõog lagm n gese tʋʋmdã sẽn na n kẽn neng ninga yaa d wilg yã tɩ sã n yaa ne sɩkr kaarẽ wã wilgame tɩ yẽ yaa 75 la 95 la b koosda kɩlo a yembrã la sã n yaa ne sik zoma yẽ yaa 145 la b koosda tʋʋmdã sɩngame centre est yaa tẽn-kodgo. D na wilga yãmb tɩ ade Burkina Faso ministre, Burkina Faso ministre ning sẽn geta kãdensã yelle b reega sã n yaa ne Russie no-rɛɛsã sẽn be Burkina Faso kaane wã tɩ b lagem taaba n na zĩnd ne sõse ba biilem la ma-biilem sõsga b sẽn seg taab woto me yaa sẽn na yɩl n tõog n lagem n gese Russie ne Burkina Faso tõk n taara sẽn leb n tẽ n paam pãng n yɩɩdẽ yaa rẽ n so tɩ Russie no-rɛɛsã sẽn be Burkina Faso kaane wã b kell n wilgba tɩ d sã n ges wa sẽn zems rasmã noor woto ne bɩ yʋʋmã noor woto ne capitaine Ibrahim Traoré waoongã tɛka na n mikame tɩ Russie ane Burkina Faso pak n tara leb n tara pãng n yɩɩd wa pĩndã sẽn wa n tɩ yɩɩdã sã n yaa ne sodaasã zabr wɛɛngẽ la zẽng sẽn n pa rẽnda Burkina Faso kãdensã ministre bãmb me kell n zẽka koɛɛ bala n kell n pẽge la wilgi tɩ bãmb sɩd mime tɩ Russie yaa Burkina Faso zoa meng hakɩka la bãmb me na n tõogame n tʋme tɩ Russie me sẽn na n paam bõe ninga bɩ Burkina Faso me paam wotone. Saban TV gedba yibeoogã kɩba wa na n tɩ baasa lame ne AES yelle n wilg tɩ AES tẽmsa a tãabã b naaga taab n maan moon koɛ bala n wilg tɩ bãmb pa leb n naag sã n yaa ne sulkãsã ninga b sẽn boond tɩ Organisation internationale de la francophonie wã ye wilgame tɩ tẽmsã tãabã na namsa wilgame tɩ sã n yaa ne tʋʋm noor kãngã b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ OIF a pa leb n tũud wa nin-buiidã sẽn dat bõe ninga t'a lebga bũmbu b sẽn dɩke n tar n namsa nin-buiidã yaa rẽ so tɩ wilgd n bala tɩ bãmb sã n wa be sul pʋgẽ tɩ sulla a pa leb n yaa bũmb sẽn na n naf nin-buiidã bõmb yita pʋgẽ dɩl yaa yel-kãngã kɩte tɩ capitaine Ibrahim Traoré, général Assimi Goïta n leb n paas général Abdourahmane Tiani na taab wotone n maan moon koɛɛg bal n yɩɩs n wilg tɩ bãmb tẽmsã tãabã wotone bãmb yɩ sã n yaa ne OIF pʋgẽ sẽn sɩng ne masã bãmb tʋ pa leb n be beene. Saban TV jadbat pʋʋs la bar kʋsgo kɩ ba koeesa sẽn da be nug yibeoogã tɩ tõe n yãk n pʋ ne yãmb la woto.